Йахьчӏва абар ауат рыцӏа йацӏгӏагауа, унагӏваква гӏайуа швсырбуштӏ, Апсны швырчпауа, цӏгӏараква бзи збауа, йблыбылуа. Пацха хӏаннашлыра, ан надыргылра хӏайгвыргъьитӏ. Ауи йшырчпауа швсырбуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏалагитӏ. Абар ауат рыцӏа апӏатӏражан, ачыбджьы йбылуа, наша, кӏамбыста. Ауат зымгӏва рпщырхӏачкӏвынла йтасцӏата йсырхӏазыруаштӏ, йшвсырбуштӏ йшсчпауа. Ауи апхъала адзыр гӏасахвитӏ, джьыкӏа джькӏа тӏакӏв нахӏырдзитӏ. Араъа хвымхӏачӏвакӏ тапӏ, ахвбагьи алахӏпсырквын хӏгьгӏващушым. Ауи йачӏвыла абараса хӏалагитӏта. Йхӏпхьадзумцагьи йшуымпхьадзагьи ауаштӏ, йахъырышвтагьи тапса йауаштӏ. Йшутахъу асагьи ауаштӏ. Ари тӏакӏв йгӏагӏватӏитӏта хӏазпшитӏ йгъьатындзыкӏьара аджьыкӏа. Йгӏагӏватӏумца аса хӏапшуаштӏ йшцауа. Хӏалагитӏ. Абар ари гӏвбата йхӏчпитӏта, ари абгӏв гьгӏалхӏхуам, ауи гӏалхӏымкӏва ахъазла абараса йшацу аса йхӏырхъвыцитӏ йшгӏацхърыцуа апш. Акӏамбыстагьи абараса йбагъьазара атахъыпӏ, ари быма бжьышу. Тӏатӏата йгьауашым, абараса йбзихуштӏ. Ауи акӏвпӏ. Хӏалагитӏ ари абара йтахӏцӏитӏ, йштахӏцӏауа ауи акӏвпӏ. Абари апш закӏвы, ари апш аудзышваква. Аджьыш абаса, аригьи хӏфахуаштӏ, уадыргӏвана йбзи збауа даъапӏ. Аса хъазгӏваца пщбата йхӏчпитӏта йтахӏырцӏитӏ. Ари аперец гьажьква рапш, йдырума, швымачвква швырхъвтшыта аса тӏакӏв ташвцӏитӏ. Ари абыгъьква рапш гӏвбакӏ. Йхӏалагитӏта абараса йтахӏцӏитӏ. Йшхӏзытацӏауа. Хӏымгвжважвауа. Зара ташвауа. Абар ужвы абульакь къапщы араса гӏвбата йхӏчпитӏта. Ну, дута йгьхӏчпушым, йхӏырхъвыц-хъвыцуа аса цӏагӏвта, цӏагӏвта акъдзыр шгӏацӏцӏуаш акъапщыра акӏвпӏ йхӏтахъу. Ауи ахькӏьачӏвыла абаса хвыцта, уымгвжважвауа, йшухлакӏгьи йауаштӏ, ауаса йырхъвыц-хъвыцра атахъыпӏ. Хӏа йхӏтахъу акъдзыр акӏвпӏ. Ауигьи абараса йшузытапсауа тахӏпситӏ. Ауи акӏвпӏ. Ужвы хӏчпауа хӏалагитӏ, арат рыцӏа йхӏахьапӏта ара анашаква. Ауатгьи абара ахъачкӏвынква апресс хӏсыраситӏта, абаса ацӏыхъва зипсымкъвата, абаса. Арылагьи йара ауаса абараса йсчпитӏ аса пщбата. Ари ауацӏагьи хъагьи къапщхуштӏ, ацӏгӏара шабгу надзуштӏ, хъгӏахуштӏ. Ауи акӏвпӏ, ужвыгьи йара ауаса. Анаша ауи зтасцӏауа арат рыцӏа йхӏахьапӏта, апӏатӏражанагьи ыквым гвычӏаныс ахъа. Ари хвыцкву абаса ацӏыхъва зымгуата йчпа йауаштӏ. Аригьи ауаса йпхӏкъитӏ абари шажвбауа апшта гӏвбата. Ауигьи араъа йтахӏрышвитӏ. Йара ауаса. Ари ацӏыхъвачкӏвынква амхгьи ауаштӏ, йамхгьи ауитӏ. Са зны йамсхитӏ, зны йгьамсхуам. Йара ауаса аригьи. Пщбатагьи йчпа йауитӏ абаса. Швашӏамшан, закӏы гьачпушым, йгьыдзуашым. Ужвы апӏатӏражан удзышваква. Аратгьи абар йара ауаса пщбата. Йшузыпкъуа, абаса йумырдууатагьи ауаштӏ, уцӏолатагьи пкъы йауаштӏ, абараса. Абар ауыгьи. Арагьи кӏара бжьацӏа йауашын, ауаса са ауатква гьбжьасцӏум. Ужвыгьи абар аригьи ауаса гӏвбакӏ йхӏымута хӏпсуштӏ. Абар. Абар. Хӏалагитӏта уже ари акъапщы, абуряк, йара ауаса цӏагъата йхӏххитӏ. Абар абуряк къапщгьи йара ауаса йатата хӏпсыхитӏ. Ари щарда алазарквынгьи бзихитӏ швабыжта. Йуфарыквынгьи хъагӏапӏ, ауат витаминта йрыму. Згӏвадара алапӏ зымгӏвагьи араъа йхӏчпауа. Ауи амщтахьла абар азелень, йара ауаса удзышва ахӏвраква йара ауаса хӏашӏамшвауа. Ари горошек зырхӏвауа агьажьква, ачыбджьы йхӏырзитӏ. Абар ари акъвадамаквагьи тахӏцӏатӏ, лавровый лист зырхӏвауа. Аригьи гьгӏанагӏжьрым, рахӏагьи йшарыпшдзуш апш. Хвыцта, цӏагӏвта, швашӏамшвауата, швымачвква швырзсакъха. Абар аратгьи ара ахъахь йаквхӏцӏахитӏ араса. Ари алашвцӏалагьи къапщыра гӏанатуаштӏ, ачва пшдзахуштӏ. Ахъаз акӏвын. Ара тӏакӏв йсысны йсыма хвыцпа абари йтамшвазша йызбитӏ. Абараса аригьи ара йаквхӏцӏахитӏ. Ауила хӏнахъатӏ. Ари ачыбджьбылква хъахь йаквхӏцӏитӏ. Арт утахъызтынгьи пкъы йауитӏ абаса. Араса йанфукърагӏан ари, ара аблыра рыцӏа ймачӏхитӏ. Закӏьала йанфукъра швапшы йхъашвымцӏузтын. Араса йфукъвазтын, абрыла рыцӏа йдупӏ, мчыпӏ. Арасагьи пскъитӏ абар. Швапшы, йалашвцӏата ауаса йшвчпата. Ужвы абар аджыш алахӏцӏуштӏ. Абара пщбакӏ нахушышта йызбитӏ. Цӏахьгьи ацӏахӏцӏатӏ, ауи апхъала йыжвбатӏ. Абар араъагьи аджыш абаса гӏвбата йхӏчпумца, ауигьи араъа йалахӏцӏитӏ. Йхвыцу ауаса йалахӏыршвитӏ. Йара ауаса абари ачыбджьы йгӏанхазгьи ара. Ужвы абар ари хӏалгатӏ йхӏчпуш, ужвы адзы ацӏахӏчвитӏ. Хӏдзы йацӏахӏцауа джькӏагьи хъагьи нахӏырдзаз акӏвпӏ, ауи тӏакӏв йгӏагӏватӏыхитӏта. Швапшы, ара ари 5 литркӏ надзитӏ, ара литркӏи бжакӏи. Ужвы хӏапшыпӏ зара талуаш. Щардата тшара гьатахъым, ари анылпцӏуан, ара хӏахьакӏ аквхӏцӏахуаш адыргӏвана, адзы шгӏатымшвуш ахъазла. Хӏалагитӏта адзы. Абар ужвыгьи тӏакӏв гьнамхъазтӏ, ужвыгьи йацӏахӏчвахитӏ, йахӏрызна. Йахӏрызна гьатахъым, ара йара йгӏаунарбуштӏ. Абасашва йнахуштӏ. Ари аджьыкӏа йалахӏпсуа рахӏа каменна хӏвата йапхьитӏ, ахӏахъв алата йдудута, крупная соль зырхӏвауа акӏвпӏ йаласпсауа, ауи швабыжта йбзипӏ. Швапшы. Адзы гӏаршыта йрыхьра атахъыпӏ. Дзыхьызла йчпа йауитӏ апхъа хӏанчва, хӏабачва дзыхьыз гӏахъаргылуанта ауила йырчпун, къвыцӏ зырхӏвауа. Ауи акӏвпӏ. Хайырла йшвчӏвашватӏ. Абар адзы йацӏахӏчвушыз нахӏырдзушыз нахӏырдзатӏ. Ари абара йахъахӏырпахитӏта, аса тӏакӏвдзакӏ уаквхӏырквын ари апш йачпауа. Абараса дзгӏахъа. Абарахь йшцаз. Абар йхӏрыхӏазырыз хӏцӏгӏара йнахӏырхъаз зымгӏва тахӏцӏатӏ, йыжвбатӏ йшсчпаз. Гӏвымшкӏ-хымшкӏ йгылырквын, хӏальаль йшвзалтӏ, швапшы, йшвфа, йшвчпа. Хайырла йашӏашвуш амсылман зымгӏвадзугьи хӏрылгатӏ. Унагӏва хайыр, Аллахӏ баракьат гӏагӏвназлуш рапш йшвзычпаз асузлагьи. Ауи акӏвпӏ. Са уачӏвы щымта йсфуштӏ ари сзычпушым хымшкӏ-швымшкӏ, ауи ари хъагӏапӏта. Хайырла хӏашӏашватӏ.